Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. ʻOku lelei ʻa Sihova. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito ʻaupito he faingamālie ko eni ke u kau he malangaʻi e folofola ʻi he taʻu ni. Ko e ngaahi taʻu ko ē, ko e faʻa vahe ange ko ē ke ʻi ai ko ē ha kau malanga, ʻoku ou hangē ʻoku ou loto pē au ia ke vahevahe malanga ke ʻinasi ai ha niʻihi, kau tuku pē au ia au. Pea ʻoku ou pehē ni naʻa ʻoku ou kalofi koā ʻe au au ke u toitoi ʻo te u kau he vahevahe ʻo e kosipeli. Kae kehe naʻa ʻoku ou fakaʻamu pē au ke fakaʻinasi ʻa e siʻi faʻahinga ʻoku ʻikai ke nau faʻa ʻinasi ʻi he vahevahe ʻi he siasi, pea ʻoange ʻa e faingamālie maʻa e kakai ko ia ke nau kau ʻi he malangaʻi e kosipeli. Ka ʻi he taʻu ni, ne fai e vahevahe, pea vahe atu ia pea talamai he hoa ia ʻo Lisa, ʻoku ʻalu ia ki ʻOmaru, ʻo fai fakaafe mei ai. Pea ʻoku ou fakasiosio holo e toenga siasi, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe toe. Pea ʻoiauē ʻe fakapō, te u kau he malanga ʻi he taʻu ni. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ʻe kaungā Kalisitiane, ʻoku ou fakamalumalu atu pē ʻi he fakatapu naʻe fai ʻi he malanga ʻuluaki, ʻikai ke u toe fakalōloa. ʻOku ou fakamālō pē ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e ʻEiki pē eni ʻoku tau fakataha mai ai ʻi he houa ko eni. ʻOku ou fiefia foki heʻetau faʻa fakataha. ʻOku kau ia ke langa hake ʻa e moʻui, tautefito kiate au, ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Kei ako muimui pē ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua, meia Faifekau Sikalo, pea pehē kia ʻAnahina, pehē foki kia Veni, pea mo ʻAʻani. ʻOku ou kei ako pē he muimui ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e ongo pē, ko e kau ako pē au. Kau toʻa hoku loto ke tuʻu, ke kau fakataha mo e niʻihi he malangaʻi e kosipeli ʻi he taʻu ko eni. Fakatapu pē ki he ʻOtua, pea pehē ki he kau faifekau hono kātoa, kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, mou meʻa heni, kae taau pea mo e finemui, kae pehē ki heʻetau fānau. Ko e folofola naʻe ʻomi he ʻEiki kiate au, ke u vahevahe he ʻaho ni, Sione vahe 15. Folofola mahino pē. Kuo ʻosi lave e malanga ʻuluaki ki he fakahekeheka ʻo e vaka folau ʻa e siasi ʻi he taʻu ni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ko e ʻalu atu pē ki ʻapi toki lau ʻa Sione vahe 15, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe sola. Talanoa ki he fuʻu vaine mo hono ngaahi vaʻa, mo e meʻa ʻe hoko ki he vaʻa ko ē ʻoku ʻikai pipiki ki he vaine. Pea mo e meʻa ʻe hoko ki he ngaahi vaʻa ʻoku piki maʻu he vaine. Te ke toki foki ki ʻapi ʻo lau ʻa e folofola ko eni. Ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke toʻo e fekau ʻo e pō ko eni, mo ʻeku kaveinga ʻoku pehē mai, fakafetongi ho nofoʻanga. Kaveinga ʻoku pehē mai, fakafetongi ho nofoʻanga, pea ke nofo maʻu ʻi he ʻEiki. Ko e 2017 kāinga, ko e fakafetongi. ʻOku ʻikai ko e liliu pē fika. Fiemaʻu e fakafetongi e moʻui. 2017, pea ke tau nofo maʻu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae hā, ka tau fua. Ko e lau ia e folofola. Ka tau fua. Ko e ʻuhinga ia naʻe ui ai kitautolu ʻe he ʻOtua, ke tau ʻalu ki māmani ʻo fua. ʻĒmeni? Pea kapau ʻoku ʻikai ha fua, toe vakavakaiʻi lelei. Toe vakavakaiʻi lelei pē ʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai pē meʻa ke fakaleleiʻi ʻi he anga ʻetau tauhi ʻOtua ʻoku fai he ngaahi ʻaho ko eni. Manatuʻi ko e ʻOtua tokaimānanga ia. ʻOku ʻIkai ke u ʻilo ʻe au koe, pea ʻikai te ke ʻilo ʻe koe au. Ko e ʻOtua tokotaha pē. Kae kehe, ko ʻeku kaveinga mo ʻeku fakalotolahi ʻi he taʻu ko eni, Siasi ʻo Triple C, kae pehē ki he Leopote mo e Harvest Time. Talamai, fakafetongi hotau nofoʻanga he 2017, pea tau nofo maʻu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka tau fua lahi. ʻOku ou tui ko e lea pē ʻa e ʻEiki kiate au he pō ko eni. Kāinga, ʻoku ua pē fua. Ka ʻikai pē ke tau fua ʻi he laumālie, te tau fua he kakano. ʻĒmeni? Ka ʻikai pē ke fua ʻetau moʻui he laumālie, talanoa ki ai Kalētia vahe 5. Ko e ongo meʻa ʻoku ua pē. Ka ʻikai ke tau fua he laumālie, te tau fua he kakano. Ka ko e hiki fononga ko ē ʻo e 2017, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau maʻu e fua ʻo e kakano. ʻOku fiemaʻu ia ke tau fua he laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ko e ngaahi fua ko ia, ʻoku hā pē ia Kalētia vahe 5, veesi 22 mo e 23, fua ʻo e laumālie. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakahā ʻi he 2017, e ngaahi fua ko ia. Fua ʻo e ʻofa, ko e fiefia. Kātoa, kātoa e fua ʻe hiva ʻo e laumālie, ko e fua ia ʻoku fakaʻamu ke ʻilo ʻiate koe pea mo au ʻi he 2017. Ko e kole ia mo e fakaʻamu pea mo e lotu ʻoku tau fai he ngaahi ʻaho ko eni, heʻetau femātemātei, he tauhi ki he ʻOtua, ʻoku tau tauhi ki ai he ngaahi ʻaho ni, ke ʻi ai pē ha fua. ʻOku tuputāmaki e ʻOtua he moʻui taʻefua. Manatuʻi naʻa ne hanga ʻo talatukiʻi e fuʻu fiki. Koeʻuhi naʻe ʻamanaki atu ia ʻoku ʻi ai ha fua ai, ka ko e tuʻu e fuʻu fiki ko e fakafuʻulau pē. ʻOku ʻi ai e kau Kalisitiane tokolahi ia he lotu, ʻoku fakafuʻulau pē ia. ʻIkai ke ke kau koe ia ai mo au. ʻOku ta failau pē taua. Ka ʻoku fakatokanga mai, ko e hiki fononga ia 2017, ʻoku ʻikai ke ʻaonga e fakafuʻulau. ʻĒmeni? ʻOku fiemaʻu ke ʻasi mai e fua. He ka tau ka sio ki ha fuʻu ʻakau ʻoku lau pē ia he taʻu kakato, ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke tau saiʻia tautolu he fuʻu ʻakau ko ia ʻene tuʻu pehē mai. Ka ʻoku pē ke tau sio atu ʻoku ʻasi ha fua, ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau fiefia. He tau ʻamanaki te tau toli ha meʻa mei ai, ke tau ʻinasi ai. Mou ʻilo ʻetau moʻui, ʻoku fakaʻamu ia ke tau fua. He ʻoku ʻi ai e kakai tokolahi ia he ʻātakai, ʻoku ʻikai ke nau ʻalu nautolu ki ha lotu, pea ʻoku ʻikai ke nau lau nautolu ha folofola, ka ko koe ko e fuʻu ʻakau te ke fua pea u fua. ʻĒmeni? Pea ʻe toli mei ai ʻa e ʻātakai. ʻE fakaʻofoʻofa ho fua, pea ʻe toli mei ai ʻa e kakai ʻoku nau kei nofo he fakapoʻuli ngaahi ʻaho ko eni. Kāinga, ʻoku ou tui, ko e akonaki pē ia ʻa Sione ʻoku ʻomi maʻataua he pō ko eni. Ko e hiki fononga ʻo e taʻu ko eni, ko e fakaʻamu, fakafetongi hota nofoʻanga. ʻOku ʻi ai e ngaahi fuʻu tōʻonga moʻui ia, ʻoku talu ʻeta tangutu ai, hangē ko ʻeta tangutu ko ē he kasea ha pasi. Te ta kei tangutu pē mo e fuʻu tōʻonga moʻui ko ia he taʻu ʻe fiha pē pea ke lava ke fakafetongi. Kāinga, ʻoku fiemaʻu ke fakafetongi hota nofoʻanga. Ka ʻikai ke lava ia ʻe koe pea mo au fakafetongi hota nofoʻanga, ko e ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi te ta hanga ʻo ʻomi ia. Pea ta nofo maʻu ai. Pea ta nofo maʻu ai. Te ta maʻu ai e moʻui fiefia. Te ta maʻu ai e moʻui ʻoku fua lahi. ʻO hangē ko e folofola ko eni. Kāinga, ko ia pē ʻa e fakalotolahi maʻau pea mo au. Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ʻoatu ʻe he ʻEiki maʻa koe ke ke ngāue he siasi? Tuku maʻu. Tuku maʻu ai. Ke nofo maʻu ai, te ke fua lahi. Pea ʻe tōliki e moʻui taʻengata. Ko e fakaʻamu ia, pea mo e kau malanga, mo e kiʻi siasi ko eni he efiafi ko eni. Ko e mau talamonū atu kiate kimoutolu he taʻu foʻou ko eni mo e ʻofa lahi mei he ʻEiki ki he ngāue te mou fai he taʻu ko eni. Mou nofo maʻu pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Neongo pē kona mo e mamahi, tō e matangi, tangutu pē ʻia Kalaisi. He ko koe pē te ke ʻilo ʻa hono lelei ʻi he ʻaho ʻe hoko mai e ʻEiki. ʻE ngaahi Kalisitiane, pea ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea pehē ki he kaungā ngāue he pō ko eni, ʻofa ke mou maʻu ha fononga pea mo ha taʻu monūʻia mo fonu kelesiʻia ʻi he 2017, ʻo hangē ko e meʻa naʻe tuku hoku loto ʻe Faifekau ʻanahina he pō naʻa tau kamata ai. Fakapapauʻi hoʻo moʻui. You have to win a soul maʻa e ʻOtua ʻi he taʻu ko eni. Ko e pole ia ʻo e moʻui he taʻu ko eni. Ke toe mālohi ange, pea ke toe maʻu ha laumālie. Kapau ʻoku fiefia pē ʻa langi he laumālie ʻe taha, ua noa, ka ua mo tolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina hoʻomou ngaahi moʻui, ke mou hoko ko e tāpuaki. Tāpuakiʻi kitautolu he ʻOtua, ke tau hoko ko e tāpuaki. God bless us to be a blesser ʻi he taʻu ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole pē ki he kau hiva.